Osmo. Sedmo mjesto, Suvić Ivica, Mačevački klub Crvena zvezda. Šesto mjesto, Nesančić Slavko, Mačevački klub Železničar. Peto mjesto, Pomana Georgije, Kraljevski Mačevački klub Karađorđe. Dva treća mjesta podelili su Paunović Novica iz Mačevačkog kluba Železničar i Vičanić Denis iz Verde. Drugo mjesto osvojio je Bojanić Branko, Mačevački klub Železničar. I prvo mjesto osvojio je Justin Denis iz Mačevačkog kluba Mladost. Posebno priznanje za 11. mjesto na svom prvom poluprofesionalnom turniru osvoje Dejan Ruski, predsjednik Mačevačkog saveza Srbije, nemoće i dalje dodeliti desetku turnirnog sportskog direktnog saveza. Pa to je, uspeh je stati na pistu. Da, koliko bala je, 50 plus godina. 4-5.